Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, tapi menyadi oh menyadi au begulai enggau RTC baru menyadi ba tusun ke 65 ensera Keling Ngayau Raja Naga Tasik tu menyadi. Tadi aku udah nganjung tusun ke 64 dia kitai agi belala. Ninga tudah emparan ke ka besatup enggau Raja Naga Tasik menyadi. Huh. Utai kena disadang kitai nyadi. Tudah nyabur sebayan ke dipegai tudah emparan menyadi tepadam. Adai tenang nyelai nya dah. Nya meh tudah selampai ngian. Lalu alit ati beratika nama kebuah nyabur apai nya tadi padam api. Enti ngelama tu iya meda apai ke gitik-gitik enda patut nyabur nya padam. Nya nunjukka nyabur nya bisi penyelai ke nyadi. Lalu maya nya mega menyadi depeda tudah emparan lalu nelan nyabur iya nya. Noh. Iya nama kebuah apai enda ngelaban amat enda ngelaban apai pia ku tudah selampai ngian ari belakang madah ngagai tudah emparan tang emparan nadai nyaut. Apu. Nyu degenggam semengat asai tudah Bunsu Nabau enggau Selampai Ngian meh nya menyadi. Nya meh tudah Selampai. Iya lalu nyedia kediri empu. Er belit ke mega menyadi Selampai iya. Gaga ke temuku besai amat. Nyema Raja Naga Tasik nya lagi ngelaban apai iya, iya endang segi nyaup nulung laban iya meda apai iya tak berubah. Pia mega Bunsu Nabau menyadi enda lama udah nya peda ada bebali tubuh nyuka ngemanjai kediri empu. Huh deka bebali nyadi ular Nabau tang maya nya Emparan lalu bejaku ngagai seduai dua nya. Anak aku selampai ngian. Anang ngachau aku. Seduai surut ke belakang. Pia mega menyadi aku Bunsu Nabau. Seduai mega anang ngachau aku. Seduai sama surut ke belakang. Lak ke semua tu entara aku enggau Raja Naga Tasik aja. Seduai enda desagi aku ngelaban iya. Kemata ke aja enda mau tai kereja ke kami duai. Nadai siku ulih ngachau. Baik aku parai tauka iya parai anang ngachau kami duai. Kemata lalu peda aja. Nya meh jaku emparan ke pansut ari mulut iya menyadi ke didinga tudah sampai ngian enggau Bungsu Nabau. Ninga apai Emparan ke bejaku munyi nya, tudah selampai ngian enda ulih mantah enggau Bungsu Nabau mega. Nya seduai lalu nyurut kediri empu. Raja Naga Tasik menyadi majak nyema tudah Emparan. Dia dah nyerumba kilat ke majak nyepar mangka ke menua nya menyadi ke begumbang ai tasik. Dia da raja naga tasik tak ada lalu mekechit. Iya menyadi tak ada deka mumpung tubuh tudah emparan ke benung bediri. Tang emparan enda nginsit. Depeda da. Ilang tudah Raja Naga Tasik menyadi mega beapi-api naka iya pemisa meh nya. Nya ke ngasuh tudah selampai ngian gatal ati. Nyu irau iya. Tang menyadi duku nya semimi mimit penda disilat tudah emparan. Lebuh maya duku, ilang tudah Raja Naga Tasik ke kena tubuh emparan menyadi peda emparan. Tenyu baka ke ngerebah kediri empu menyadi. Taja tubuh emparan enda tama ilang nya tang menyadi dipeda besurih bebekau tubuh emparan laban tubuh nya endang tubuh mensia. Nya ke ditabi tudah emparan menyadi dia da jari kiba tudah emparan iya lalu ngeremuk bekau nya menyadi ke dipeda tudah selampai ngian. Maya nya. Nemu selampai ngian, apai iya tentu pedis. Taja pen ilang nya tadi enda tama tubuh tudah emparan. Dan ti tudah selampai ngian emparan ngelaban tang emparan enda ngelaban. Nya utai ke nyelai menyadi. Tudah Raja Naga Tasik mega baka orang ke gila. Enda chukup bau sepiak enggi emparan ditetak iya menyadi. Dia iya dipeda mega megejit baru lalu deka netak bau emparan ke sepiak agi. Emparan nadai ngilan. Peda tubuh emparan mega menyadi adem lebai. Degasak ke ilang ke digembar ngena api. Tang emparan agi tegap diri. Kedua-dua piak jari emparan megai bekau ke melebai nya. Tang iya menyadi nadai nyaut, nadai malas. Iya semina ngetat kesemua nya. Dia deh tudah Bunsu Nabau. Nyu begetar tudah Bunsu Nabau. Iya lalu merap tudah Selampai Ngian ke meratika tubuh apai iya digasak Raja Nega Tasik. Semimit penadai emparan deka nyaut. Nyaut serang, nyaut pantap, nyaut mata ilang Raja Nega Tasik. Dia deh tudah selampai ngian bejaku dalam ati. Ibu. Sehari tu mati apai aku pelaba aku. Apai ukai emparan ke suba agi. Tang apai enda ulih ngelaban orang agi. Apai enda nemu ngelaban agi. Ibu aku benama ti dininga ke jaku aku. Bisi penusah apai diatu. Apai enda ulih mantap ke agi nyabur sebayan ngelaban Raja Naga Tasik. Enti didinga aku ibu. Enti didinga aku. Engka tu pengujung kami tiga ba menua tasik tu. Laban apai enda ngasuh kami duai nyaup ngesah iya mega dalam penusah tu. Nya meh menyadi. Sekumbang tudah ngian ke bejaku munyi nya ai mata ngian mega labuh bekeberai. Jaku ngian nya tadi dedinga tudah endu benang mas iya ke benung ba pulau Antu Abau. Dia tudah endu benang mas menyadi chukup tekenyit ninga jaku ngian ke madah ka apai Emparan nganjung nyawa diri empu ngagai Raja Naga Tasik lalu apai mega enda ulih belaban agi baka suba. Sekumbang ku udah pansut. Ari ilang, ari nyabur sebayan nya. Nya mendu menang mas menyadi enda berasai jari endu menang mas. Iya ke benung megai tulang Raja Naga Tasik ke debai iya ari langkau nyin menyadi. Terepangka ke endu menang mas ba batu besai sigi tulang Raja Naga Tasik nya. Ke dipegai iya. Nya alai, utai ke nyadi nyadi menya maya nya mega menyadi dipeda laki iya empu Bujang Lang. Tudah endu menang mas ke chukup ringan. Uncha Unching mega ninga jaku nya. Junau Semalau Lemai mega ninga jaku nya. Tang Keling enggau Kemping Padi semina bediri aja. Ninga emparan enda baka suba agi depadah ke tudah selampai ngian. Aki enda patut kita enda ninga utai depadah ke endu ngian. Nama alai kitai bediri ditu? Nama alai kitai nadai deka mansang kin ke nyaup emparan? Nama utai tu? Nama penguji tu aki ke nyadi dalam pengidup emparan? Nama alai ngena emparan betunjuk ke nya? Kita ka munuh iya. Kita ka ngaga emparan. Tang kita ka munuh iya. Udah gaga ati iya ulih angkat idup baru. Tang diatu emparan ukai emparan ke suba agi. Emparan diatu enda ulih betachak laban munsuh. Tang kitai ditu nadai siku engkebut. Nya meh menyadi nemu bala bukai emparan bisi penusah ngelaban Raja Naga Tasik. Tulang ke dipegai endu benang mas dipeda menyadi ada lalu patah dua. Pia mega, bisi entara tulang nya tadi nyub separ tulang nya tadi ke patah dipangka ke ba batu. Nya alai deleka kitai bekenang benang mas menyadi ke benung pedis ati. Kitai agi ngenang tudah emparan ke belaban enggau Raja Naga Tasik. Enda disangka mega menyadi utai ke nyadi maya nya lebuh emparan ke belaban enggau Raja Naga Tasik nya tadi kenda nyaut, kenda malas. Dia da tudah selampai ngian meratika apai iya nyu teduduk ngenat kediri empu. Ke udah dipantap tudah Raja Naga ngena ilang iya dua kali sepiak-sepiak. Depeda mega Raja Naga Tasik maya nya menyadi ada deka ngeruntu deka nembus ke perut emparan ke benung bediri ngena ilang iya empu. Tang meh menyadi utai ke nyelai ke nyadi lebuh Raja Naga Tasik nyekaka belanda nembus ke perut emparan ngena ujung ilang iya. Dia da Raja Naga Tasik depeda tada tejelepi nadai disangka. Maya nya mega ilang ke dipegai tudah Raja Naga Tasik ada lalu tebeleka mega. Haa. Nya ga utai ke nyadi ke nyelai amat. Dia da tudah Bunsu Nabau ada mengkechit deka nelan Raja Naga Tasik menyadi tang disangkal tudah emparan, rara tudah emparan. Anang. Aku udah madah anang. Anang ngachau iya. Anang ngachau iya. Meh nya mega menyadi. Tudah selampai ngian lalu mansang ngagai apai iya meda apai iya pedis amat. Endang tepeda bebekau. Enti ukai emparan segi putus degasak ke ilang Raja Nega Tasik. Nya pen emparan merinsa degasak ke nya. Dia ngian lalu megai tubuh apai iya empu. Da nya ngian lalu nelai apai iya bejaku entara seduai iya. Apai. Nama lah dih beketu apai. Enti dih enda ulih ngelaban agi, nama dih enda madah ari suba. Nama dih enda madah ka aku. Nama kebuah dih beketu apai. Enti dih enggai madah ka orang, anang meh dih enda madah ka aku. Ba tubuh aku bisi dih apai. Lalu ba tubuh dih mega bisi aku. Ba tubuh aku mega bisi dih. Anang enda madah ka aku semua utai. Nama kebuah? Nya memparan. Ninga anak ngian keka nemu nama kebuah iya ba kenya. Enda disangka ne mih adi ulah emparan. Nadai orang nemu nama kebuah iya baka nya. Iya lalu nyaut anak iya selampai ngian munyi tu bejaku. Ba mua anak iya empu, iya bejaku nyebut utai ke patut didinga tudah selampai ngian. Endo. Semina orang ke jai aja ngelala orang ke jai. Lalu semina orang ke manah aja mega ngelala orang ke manah endu. Enti dina nemu utai ke ku aku, ila dih nemu. Sapa manah, sapa jai. Peda di tubuh nyin. Tu tubuh ke jelepi nyin. Perati ke di mana-mana. Peda ngena mata. Tela ngena ati. Enti di aman anak aku, enti di aman begetah darah ke aku. Emparan nyabur sebayan. Nadai utai ulih ngemula ke aku endu. Aku nemu ati aki. Laban ba aku bisi orang ke ngaga aku. Ba aku bisi orang ke nempa aku. Ba aku bisi penyai lalu ba aku mega bisi pemanah. Mata aku enggau ati aku ngelala tubuh nya. Nya meh menyadi tekenyit tudah selampai ngian. Ninga jaku apai Emparan munyi nya madah ke terimpu ngelala tubuh nya. Tah mah nama kebuah emparan meh kena. Ban emparan tu ukai mensia. Iya betubuh mensia. Iya empu meh nemu. Angkat emparan menyadi dia daya lalu mansang ngagai tubuh ke benung tejelepi nya. Dia da tubuh ke tejelepi didinga lalu bejaku ngagai Emparan. Raja Nengah Tasik mansut ke jaku. Bunuh aku. Bunuh aku. Tubuh aku udah nadai guna menyadi. Bunuh aku. Tubuh aku udah nadai guna. Aku ukai mensia agi. Tubuh aku ukai ukai mensia agi. Bunuh aku. Bunuh aku diatu. Nya meh menyadi. Anang ke deka munuh tubuh nya. Tang tudah emparan. Betanggung iya tubuh nya menyadi dema iya. Tubuh nya tadi Raja Nega Tasik. Nya. Nyelentik tubuh nya pia enda. Nya meh tubuh nya tadi ke dema iya menyadi. Dirit iya taja pamparan maya nya chukup pedis. Iya ngenat ke tubuh diri empu udah dipantap Raja Nengah Tasik tang iya sanggup ngema tubuh nya. Nya baru iya madah Aram mupuk nitihka aku. Kitai pulai. Nya metudah selampai ngian menyadi rangap-rangap seduai iya Bunsu Nabau meda emparan ngema tubuh munsuh ke bekenya. Munsuh ke ka munuh iya. Seduai dua nya sama enda nemu. Nama utai ke nyadi ngagai emparan? Nama kebuah bekenya? Keling mega ngasuh emparan milih tubuh nya ukai emparan milih nya. Huh. Macham ulah kitai menyadi tu mesiri danji Panggau Libau. Enda baka ke nyemuntang diperunding ke kitai. Macham-macham. Enggau merinsa tudah emparan sanggup ngema tubuh nya niti mua tasik menyadi. Lalu maya nya mega tudah selampai ngian Iya lalu muka temuku selampai iya menyadi lalu ngajihka selampai iya nya ulih ngemai sida iya empat mupuk ngagai Pulau Antu Abau. Ara terebai sida iya empat menyadi ngena selampai iya ngagai tengah-tengah Pulau Antu Abau ke endur bala sida Keling endur bala bukai. Lalu maya nya mega menyadi mata panas majak angkat majak niki nanda ke hari ke deka siang. Em nganti kitai nemu menyadi nama enda meh utai ke nyadi nama kebuah emparan ngemai ngema Raja Nega Tasik. Engka iya ka munuh ba mua sida Keling kitai enda nemu. Nya alai mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih.